Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, ket naadaw. Iti kapadasan nga impatulod, ti pagayam nagpailingad itinagan nga Erlinda. Dinan inlanad, ti address na. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Dito'y lugar mi, liwliwan dagiti agindeg, ti dumngeg kadagiti drama, nga ipatpatangatang ti istasyon nyo. Ket napaliiw ko nga adu ti maadaw da, ang nabalito kan na adal. Gapoy ti panagdengdengeg da, kadagiti drama yo. Sana kasigod taga ditoy, ngem ditoy ako nga agnanaid ita, ta ditoy ti nakadanunan mi, iti nangasawa kanya. Nuapay, daytoy nga rod, tinak isalaysay. Bueno papagayam, intay denggen ti panakay drama ti pakasaritaan ngayong patulod, ni pagayam nga Erlinda, dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Ma'am Erlinda, mabit lang. Oh, apay Joel, Ma'am, may papanday iti project mi. di mo naawatan? Kasta ka di? Ay, pasensya kayon ma'am. Ngam, pudno adjak na awatan. Dahil tangamin tirigat kan ka kat Joel. Numadama ti explanation, kasla ka na yun at may tayab ti utak mo. Saan ka nakakonsentrate? Ma'am, Apay nga may nakastakan. Anya ti mang burburibur iti panunot mo. Nasyakla ti professor na. Diakon pagtaktakan pa nga ipalawag ti amin. Makaamon ay itibiyag na. No di na masurutan ti project. Di ibagsak ko ti grado na. Nasingpot mat iti klase ni Joel. Tila ang parikot. Ti kanayo nakaslapan nakaimay-mayon na no madama ti lecture ko. Ay na, amangan mat no agpapailuyos kan iti panagpakpakaasi ti estudyanteng, ha? Saan, Lara? Nadlaw ko lang amin na desidido mata makaadal. Iso nga anu saklatan. Amangan mat no pagparparikotamon day nga estudyanteng anak ko. Saan mat, nanang? Ngamin, nasingpat mat. Dahil ang tatunggal malpasan ti klase mi. Santo asit ganak. Kat kidawan na nga. I-explikar ko manan ti kalkalpa sa lecture. Nang runa no the project. Erlinda, anak. Nawan lakit diti sumaron no a klasek. Patgak. Ngam no da, jak mapatgan. Saan ka kadi amanaksan iti aramidam? Kasla nga min special treatment iti estudyanteng ti aramidam. Awan mo ti dakas iti tumulong. San ka di, nana? Iso apa nagkunakat awan ti dakas iti aramida. Anya di kunam, Lara? Kunak, or-orayin na kamanin ti estudyanteng. Ha? Ay na, agbalbalin samutan nga stalker mo day nga estudyanteng. Si Kamat. Ang mga no dala ang salud-sudon na. Basta siya, Erlinda. Maimbir na ak iti aramiden day nga estudyanteng. Ay, no siya ti masurun. I-report ko day iti din. Ay, si ka talaga. Di na ipagpagam. Saan ka kadi akasta? Sana bale. Ta saan mat asika ti isturbon na. Oh, dahito ang libro, Ada amin nandito iti masapol mga impormasyon, Joel. Ma'am Erlinda. No makurangan ka latay iti impormasyon, mangkita ka pa'y kadagiti sa bali a libro. Dagita ti aramatem a sources mo. Agyaman Ma'am Erlinda. Nagsingpot ka talaga. Di na kon bulatsingan. Ma'am, tapno makasubutak mat. Agkuyog tan nga gawid ni madamdama, ha? Ha? Saan ka kumanyag ked ma'am? Kaya't ko lang amin ti makasubot iti kinasingpot mo. Nang, ada ka kuyog ko. Iso ni Joel, nanang. Estudyantek. Joel, ni nanang.
Naimbag nga oras yo, nana. Agmano at? Kasyan na ka ti Diyos, Barok. Ala, sumrak kayo. Oh my God, Joel. Dumanon ka. Saan apan nakibiyang anak ko? Ngam anya ti kayat asawan ti panangitulod kan ka ti estudyantem. Kaya't nakano ti agsubad iti utang ana imbag anakam, nanang. Iso nga intulod na. Anya ko mga iti utang na kan ka na imbag anakam? Sinaludsod ko matan kan kuana dayta. Kat ko nana ati kano kinaanos ko amang isursuro kan kuana. Di mo ko makagora ti ibagak. Ngam patsyak nga agayat kan ka ti estudyantem. Anya? Dayta ti agpayso anak ko. Kasta tinadlaw ko kan kuana. Agayat lakit di kan ka ti estudyantem. Sarungkaran ka kung may dirabi, Erlinda. Ngamtsak nagtuloy. Ha? Apay, Nards? Nakita namin niya nang itulod kan ka. Kaya't mo tsak mariro. Estudyante day jay. Ni Joel Dayjay. Estudyante kiti may sa klasek. Kanayon ngamin nagpatulong kanyak. Kaya't nakano asubadan ti kinasingpat ko. Babaan iti panangitulod na kanyak. Tsaka mo. Nga makarik na kiti imon. Anya? Si Kamat, Nards. Nairwam ka nga adu ti karibal mo agar-aram kanyak. Ngam ti estudyantek pa'y ti pakarik na am iti imon. Erlinda. Baliktad kamat no kasta. Estudyante laang dayjay. Apay a pagimunam. Jack mo mo. Ngam talaga sa bali tiriknak. Idi nakitak day jay nga estudyante. Ay na, Erlinda. Napasama kang ti pagdandanagak may papankan ka. Ha? Nga niya. Kat no si kan ti tapik dagiti kakadwa tayo diti universidad. Ha? Ni, apay asyak. Kasano, kat adda nakakita kada kayo ang nagkuyog iti estudyantem. Ni, anya nga tidakas na no nagkuyog kami. Ay, unay kan. Kas kalaag dadamo. Naglapayag ti daga. Nagpayak ti damag kunada lang arudan. Lara. Iso adi kan mas daaw. No adda kakadwa tayo akil na at nagbaliw ti trato dakan ka. Diyos ko. Agpay so ti imbaga kanyak ni Lara. Sumagmamanon kadagiti padak amang isursuro dito iti di mangikaskaso kanyak. Katidad duma. Kusko sila pandak payakas lakit din kadormandak. Anya nga tawag? Hi, Ma'am Erlinda. Joel? Apa nakigtot ka nakakita kanyak, ma'am? Ada ka di parikot? Ako. Sige, mapana ko na di faculty room. Adapay naskan nga ramidan. Panagkunakat naladawan ti amin, Erlinda. Anya? Imbagak mat ngaminan kan ka idi pay laeng. Liklikam ti makisiningad iti dayjay nga estudyantem. Anya nga ita, si kanti agparikot. Jakmat ni namnama adakas gayam ti pangipapanan ti dadduma iti panagkuykuyog mi ka ni Joel. Isungarwod nga agan nagkakumamutan. Di mo itulok amadadaal amamimpinsan ti kredibilidad mo dito'y pagadalan. Gapulaang iti dayjay nga estudyantem. Kartinat ti rumor dito universidad. Mabit lang, Ma'am Erlinda! Kunak tupay ka. Jak latay kaskaso. Ituloy ko lata ti magna. Ma'am! Mabit lang, ma'am! Joel, pang-asim. Amo makadi apagsasaritaan da kundi ti universidad. Gapo iti panagkuyog ta iti na minsan. Ma'am, anya kumangay ti dakas na. Agpada ta. Awan ti dakas na para kadata. Ngam para iti sabali a tao kat dakas. Tirigat na. Siyak ti kaasi. Iso a pangasim. Di na kun as-asit gan Joel. Ngam Ay ayatan ka, Erlinda. Joel. Dayta ti pudno. Dayta ti rason. No apay akay kayat ko nga dag akanayan iti asidag mo.
Saan kat agapulaan ka dagiti projects ken lecture tayo? Ti panagayat ko ken kati makagapo. Iso ala dingitek. Saan ka nga adaywan? Gaputay ayatin ka. Daytan ti ibagbagakken ka anak ko. Kunam idi at ilaang maipapan iti panangisurom ti makagapo. No apay anaasidagken ka ti estudyantem. Nanang, Sabagay, saan da ka mat siguro ang mababalaw? No agayat ken ka ti estudyantem, saan ka di? Napintas ka ngamin anak ko. nanang, Tinasayaat, ikagumaam abagbagaan di estudyantem. Ilawlawag mo kenkwa na ti agbalin nga epekto ti ar-aramiden na. Ilawlawag mo, akasayaatan mo aglinliklik kayo laangan. tirigat na, nanang. Agayatak matkan kwa na. Anya! Day tatiag paiso, nanang. Iso amati kawak ita. Bayat abo may bayag. Kumarkaro mati chismis may papankan ka. Nagdakas ang ti pagkitkitaan kan kati kaaduan apada ta aman norsuro dito'y pagadalan. Natangkan mo't ngamin ti ulong, Erlinda. Namin anon nga imbagak. Likli ka mo ni Joel. Ngam adalat namat makakita nga agkuy-kuyog kayo. Lara, Apay ayang amin anatangkan ti ulom. Apay adi mo ipangag ti maibagakan ka. gayam ka, Lara. Iso ajak aglibakan ka. Erlinda, Jak kabailan aliklikan ni Joel. Taagayatak matkan kwa na. anya? Day tatiag paiso. Kat jak amo noan niya ti pagbanagak. Gapo iti kastoy ariknak. Nabayaga ko nagdatdaton kang Kerlinda. Ang mga numabalin mo na maamuan noon niya tigasat ko. Nards, Siguro, umdas mo ti panahon anam amunak. Siguro, napanaknak ang mo na napudno akin ka. awan ti makunakan ka. Nasingpot ka. Nagagat ka. Kang runaan iti amin. Napudno ka. Erlinda, Talaga asan ko ang maisuro ti pusok nga agayatkan ka. Anya. Sapay la kuma ta maawatan nak, Nards. Sapay la kuma, tadinak kagura. Jak amo no anya ti sawakan ka anak ko. Pasensya ka, nanang. Ngam talaga sa bali ti pitpitik ti pusok. Ti estudyantem? Uwan, nanang. Ay, anya nga rod ngaya. Di ka mabalin nga isuro anak ko. Taadamat tinakam mo. Tilaangan idaw-dawat ko. Sapay la kuma, tadi kanto agbabawi. Gapo iti dayta nga ayat. Nalabit nga mumon, noan niya ti makagapo. No apay nga adda ka ita dito opisina, Teacher Erlinda. Sir, Nangiwayat iti investigasyon dagiti masiknan. Kat napanagnakan ti kinapodno ti sao-sao, may papankan ka, kan iti estudyantem. Isola dingitek, Teacher Erlinda. Ngem nasken ang maaramid ti rumbang, sakbay ang madadael met ti kredibilidad daytoy nga universidad. Naikatak iti universidad apang isursurwak, Mr. Lonely. Ket gapo iti kasya record ko, jakon nakastrekpay iti sabali a pagadalan, tapno agisuro kuma. Intultuloy ni Joel tinagadal, aging ga na iturpos na ti kursona, ket nakasapol matadagos iti natalged apang gedan. Apaman na nakornong, ingkasarnak, ket nagnad kamin dito'y lugar da. Naglading ita, tanapukaw ko ti profesyon ko. Nga maklunak ang naragsaka, gaputaan naragsak,
ken naurnos ti binukal ko a pamilya. Nga uray ibagbagada idi, asaan to ngagbaligi, gaputa ubing ti sigud nga estudyante a nagbalin nga asawa. Daytoy ti padas ko. To'y pagayam mo, Erlinda. Umuna iti amin, agyaman ang iti panangibiglay mo iti padas mo. Pagayam ko nga Erlinda. Kunada nga roden, nga itinagan ni Ayat ket patas ti amin. Awan ti marigrigat, awan ti nabaknang. Age doesn't matter, kunada pa'y. Ket dayta ti pinaneknekam, iti pakasaritaan nga impatulod mo. Dito'y programa tayo. Idawdawat ko nga rod, ti mas naragragsak pa ya panagdenayo nga agasawa, kan kinaurnos ti pamilya a binukalyo. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti panakay-drama ti pakasaritaan nga impatulod, ni pagayam nga Erlinda, di na inlanan ti address na. Tampok dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Ferdinand Feria, kinitimat direksyon Joseph Glenn Binawe. Musika ken computer recording technician Mark Molag. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami iting kay panang tarabay na imbag na oras kada kayo amin.